Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailid-lidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Junelin, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Salem kan Gaspar family di Takanan, Cabatuan, Isabela from Virgilio, Salem. Shout out kada Arlene Palentino, Melvin Salikob, Villa Veli Sabado, Linda Pasyon kan Jasmine Rivera. Pamilya di Taconer Apayao kan Santa Teresita Cagayan. Nang runa kanila kay ko June Gabatin Malasab kan dagiti talong anak mi. Kastamot dagiti kakabsat ko from Grachel ti Gonzaga, Cagayan. Lakay ko ani Ariel Kianyo ti Zone 2 Makalong, Asinggan, Pangasinan from Violeta Kianyo ti Cyprus. Makablaawan dagiti naganak ko dapapang Agustin kan Mamang Flora Gascon di Tatagudin, Ilocos Sur. Kanti kawork ko ani Manong Irenyo Medrano from Novrain, ti Brunei. Shout out kada Sunny Mark, Emelda Velasquez, user Lin07, Adela Vergara, Belinda Ramos, kan user BS6. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Junelin. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yo amin, karamanan dagiti naayat amang tartarabay iti programa yo, a dagiti tugot iti danati biyag. Ilingad naklatan itinagan a Junelin Manang,
Kat dispensaran naklakuman, no jakon inlanad ti address ko. Taday ti pakasaritaak, kat mainaig iti panakaalilaw ko, kadag iti grupo nga agpampamarang ama nangi sakit, ngamgayam, isuda ti pudno amangi lupit-lupit. Saan laeng nga iti karbangan ti may sa tao, no di kat karamanan ti dayaw ti kaskanyak amay sa babae. Nalabit a pamilyar kan kamanang tinaiwaragawag adamag itay laeng nabiit. Maipanggap iti maysa nga abogada a pimusay iti engkwentro kontra kadagiti militar a napasamak iti Bohol. Ado ti espekulasyon maipapan iti kinatao ti maseknan iti dayjay adamag manang. Kat mayarngi iti dayjay apagteng ti pagrikusan ti pakasaritaak. Idi kabambanwagak nagadalakmet iti abugasya. Idi damo simre kaklaeng iti law school tapno mapatgak dagiti dadakkel ko. Aging gaan na amok ti maysa professor mi nga ilingad talaangen iti nagan nga Adonis. Hoy, friend! Talagamat, ha? Oh, apay manan friend? Magindidiam mo kapay laeng met. Hoy, nadnadlaw ka, anya? Ay na, Jack amo ti dakdakamata man niya. Asus! Denial queen ka talaga. Idinto ta imbak lang nga roden, nadnadlaw ka. Talaga anakayawan ka ni Prop Adonis, anya? Ha? Tila sasawam. Ay, apo, di ka makapaglibak. Sa bagay, ora sino mat ngamin. Talaga nga gusto ko ni Prop Adonis. Malaksit ngamin ang nalay nga profesor. Nagwapo pa'y girl. Ay. Dayawak la talaga ti filosofiana. Kan madlaw ang napatagkan ko ana ti pagilyan tayo. Ada pa nang isakit na kadagiti mailupit-lupit. Taam mo na adilawan dagiti biddot apaganurutan dagiti agtura iti gobyerno. Anyat pa nagkunam. Ay, diyak mo girl. Tamo matan. Sumsumri ka klang iti klase ni Prop Adonis. Tamay ayak iti kinatair na. Ay, gwapo talaga. Ay sus, sika talaga. Kaya't mo asawan, di mo na eulogy na udi eleksyon na? Kunana, amin alintag ang maipaspasa iti kongreso kat dandani para laang iti interes dagiti negosyante. Huh? Idinto ta dagiti manalon, dagiti kaskada tayo nga estudyante, kan dagiti gagangay laang at trabahador nga pagpursito laang ti swelduda, awan apulos ti magimulanda. At pa'y sungatamat dagita nga obserbasyon na? No siyak, mamati akan kwa na, friend. Lehitimo nga abogado ni Prop Adonis. Amo na lakit diti sasawan na. Kan maysa, mamati aklaunay kan kwa na. Tano addaman tao asaan arumbeng nga agulbod. Maysa dagiti abogado kadakwada. Tano addada iti korte. Masapul nga iparangda ti kinapudno. Kumusta ti panagadal mo iti abogasya, Junilin? Okay, magpapa. Ado ti masursurok. Nang runay ti klase ni Professor Adonis. Nasayat nga rudno kasta, iha. Abogado matlaang ni Professor Adonis, papa. Isa magusto ko unay no kasanuna nga ipalawag ti kada leksyon mi. Kanayon nga da example na, kan iyarik na kadagiti pudno ang mapaspasamak ita ti tunggal leksyon na. Nalay nga rudno kasta. Wen papa, iso nga rod adayawak unay ti filosofya na. Interesting ti tunggal leksyon nga itakal na iti klase. Very good. Nasayat mat, in-ino ta na magustuam dahi ta kurso. Sana kas ididamo ang madlaw ang mapilpilit ka lang. Adi na kambla kaya tapaayan kan ni mamam. Saan
mat nga iti kasta, papa. Nalabos kayo, mat. Kun kunakalaeng iha, malangaro din. Aging nanakan tani rabi matan anak. Agan nagkakanayon ditayan mo. Maragsakan akmat iti dayta na ibagam kanyak, Philip. Nasaya at mat no interesado gaya man ni Junilin iti kursuna. Talaga kasta tinadlaw ko iti panagsarita mi iti telepono itay kan ni Junilin. Magust-gustuan nanti kurso ng abugas siya. May bagay launay kan kuan at yagbalin nga abogada. Nangruna ta saan mo't asinsinan a pamilya tinagtaudan na. Husto ka, Evelyn. Tauray kas-kasano. Makuna prominente tayo mat. Gapoy tinaduras a negosyo tayo. Kan pasing matla nga prominente a pamilya dagiti kasiningit tayo. Ha, nako namon, Philip. Ayun gayam. Di mat ko na mamasapa ka intong bigat. Wan, tasarakak ti maysa nga amigak. No kasta nga rod, agin na natamat na Evelyn. Tani, adalaman tirabi. Sikati may isa kadag iti dayawag una iti klasik, Junilin. Nalaka ka makaadap iti leksyon tayo. Sikati kaaktibwa na makipaspaset iti discussion kan aminan tunggal madama ti klasik. Dayawag mat kami ti filosofyayo, Prop. Talaga na idumduma ti panirigan nyo. Agyaman nagtama presyar mo ti wagas ti panagisurok. Talaga, Prop. Interesting ngamin ti kada leksyon nyo. Kasta ka di. Day tatagpay so, Prop. Ado ti masursurok kada kayo. Iso nga inot mat amawakwak nitan ti isip ko iti kinapudno. Very good. Nasayat nga rod no kasta. Ket, gaputa kasta gayam ti epekto ken ka ti amin, mabalin ka pa nga ikan iti special lessons. Anya ti kayat mo asawan, Prop? Ibagam kanyak no the free time mo. Tatunggal na waya ka. Ado pa iti kayat ko nga isuroken ka. Gapong itinapalalo apan nga presyar ko kan ni Prop Adonis, ininot anat nagtirik na kankwana manang Emmy. Di naman ipadpadlaw iti klase mi, masansan apatuludan nak iti agkakasamit a mensahe. Aging ga itinadanon dagiti gundaway, alimadakon a makisinsinnarak kankwana. Tilimod apan nakisinsinnarak ko kankwana ket nagtinag iti relasyon manang. Relasyon ang nagtinag iti panangyam amo na kanyak kadagiti kakadwa na iti grupo, aging ga iti inawis nakmeten ang nakikapeng iti grupo da ket immanugo takmet. Napalalo ti panangidayaw kanyak dagiti kamang ti grupo ni Adonis. Tasigun kadakwada, may saak kano apagwadan gapo iti panangtulong ko ken ni Adonis. Jakpay kat inam mo idin manang, no baro wenno addan responsibilidad ni Adonis. Basta iti matak idi iti utek ko, imposible nga agulbod ni Adonis, tamay sakat nga rod nga abogado. Ket ti abogado, awan ti sabali nga ibagana,
no di pasig a kinapudno. Iti may nga aldaw, kinasarita na tiba yan agayem ko. Hoy, Junilin, anyat mapaspasamak kang ka, ha? Ada ka di parikot mo? Ha? Ni, awan mo't problema. Okay ak mo't friend. Apay ka di. Kasano kat nagdakalan ti nagbaliwam iti klase? Ha? Saan ka na kas idi nga excellent iti klase? Kaduan mo tan kadag iti subjects mo ti bagsak. Anya? Imposible adi mo nadlaw dayta, girl. Amin kami nasidagkan ka nadlaw mi dayta. Bimma ba amin na gradom? Ta kami ti madanagan para kang ka, girl. Amumot na dapagan nurutan dito law school nga ayan tayo. Posible maikat ka dito ay gapo iti law si performance mo iti pagadalang. Kuha nga min. Ay na, Jonilyn, nagsayang ka no bilang laang. Sapay di mo matibaga no anya talaga ti mapaspasamak kan ka. Di mi amo no kasano ang matulungan da ka. Apay ngay balasang ko. Saan kan sabot na nasumsubrak iti pagadalan? Ha? Kwa? Adala nga minapatagas asikaswag na nabilin. Kasta ka de. Wan na. Kan awan pa'y matunay activities medya pagadalan ita. Iso nga iring Pasko pa'y ti asikaswag. Anya nga minday tagas asikaswam ako lamaya balasang ko. Kwa? Basta, nana. Importante da ito ay. Isa makisarita ako makada kayo. Hadya da ita, Junilyn. No bilang laang takalata sumarongkar dito'y dagiti dadakkel ko. Di yula kumandak da kamaton ti maipapan iti da ito ay ha. Diyak ngamin kayak nga agdanag da kanyak. Ala, di ka agdanag balasang ko. Ay, panahon ka pa'y nga road. Tada pa'y aramidag. Sige laang, Nana Belen. Katagyaman na kada kayo. San arumbang ama amwanda papakan mama. Akapilitan ang nagsardeng akon anagadal. Tainikat na kiji pagadalan. Gaputabim maba amin agrado. Saan arumbang ama amwanda? Adonis, namin adon adaras taan na ilawan. Sana bale, tagin inayat tamat Junilyn. Ay-ayatan nak. Kat ay-ayatan kamot unay. Katagyaman na ka. Tagtultuloy at tultulungan naklata. Kastamot ang tigropok. Adonis. Katap na awanin na pulos ti makalapad pa iti ayan-ayat ta. Kan tapno at adda pa yung makatulong kay ti grupo. Kasayatan no pa itugot kan kadagiti kakadwak nga day bantay. Ha? Di ka Adonis? agdanag Junilyn. Ta sumarunuak mo't ladagos ijay. Surutan kay di ka bambantayan. Para da ito'y iti pagsayatan ti grupo tayo. Kamang kan ti grupo, saan ka di? Di ka kumanagkad ka Junilyn. Masapul ang masanay ka matan nga agigam ka nagaramat iti igam. Kabailak nga ta? Nangrunak at saan ka mo takakuyog? Kabailam Junilyn. Basta agtalik ka kanyak. Pang-asim.
Manipod si Mang Potak dito bantay. Kanayo na nagmaditiriknak. Tunggal agsapa makabakbakwarak. Sakat, kanayo na kaagulaw. Kanya, hakuray ka. Apay nga itala na lagip ko. Nasurok dua abulan ng tinapalabas. Manipod itinaudi pa nagbinulan ko. Diyos ko, kaya tasawan da ito'y masikugak. Diyak laki di agbidot. Masikugak ka talaga. Kasano ita makasaritak ni Adonis. Katadak mo ito di bantay. Anya ti aramidag. John rin! Agsaganakan! Agtignay tayo manan. Mangipatungpal tayo iti operasyon. Pangasiyo, masapol ang makasaritak ni Adonis. Anya? Abay, ka Junilin. Masapol ang maamon na ti kasasaad ko ita. Masikugak. Anya? Masapol ang makasaritak ni Adonis may papaniti kasasaad ko. Pangasiyo ko ma, tapat ganyo tikid daw ko. Dandani sa andak apat ganda iti kakadwak iti kabambantayan, idi imbagak amasapol ang makasaritak ni Adonis manang Emmy. Ngamga po iti panagpakpakaasik, pinatganda tikid daw ko. Ninamnamak asukunan nakadagos ni Adonis iti kabambantayan, tapno agdan na kamin iti patad, apaman amaamuan na ti kasasaad ko manang. Ngambidot ti panangipapan ko, taapaman ang nakasaritak ni Adonis iti telepono. Kinunana asaan kano arumbang nga ituloy ko ti adda iti saklot ko. Tatubang kanulaang ti agbalin nga anak mi iti pagrebengan mi iti grupo. Masapul kano amapukaw ti adda iti saklolok. Tamasapul alumaban kami para iti pagilian. Kinunana nga iso ti makaammo nga aggatang kadagiti agas a masapul at tumarek. Tapno saan nga agtuloy ti sikug ko. Jakman amo manang, taintultulok kulatan ti amin akayat idi ni Adonis. Kaya rigak idi ti maag adi man laag pampanunot, kat immanugot aklatan iti amin akayat ni Adonis. So magmamanon abulan, sipod nagtung palak iti kayat ni Adonis nga aramidak. Ngam aging kaita, awan pa'y Apulos ti damag ko may papankan kwa na. Dinak man laki numusta Apulos. Nagdagsan ti barukong ko, gapoy ti kastingar aramida ni Adonis. Panagriknak at linipat na kuna namin pinsan. Sana mabalinday ito eh. Masapul ang may pamuspusak ti amin. Masapul nga agkita kami ka ni Adonis. Sana mabalinday ito ang mapaspasama kita. Ha, Jonelyn! Agsagana ka. Sumalog tayo. Ada operasyon tayo kung na ni Commander. Ha? Uwan. Sige. Kanayon anak kasagana ak. Nasaya, ano kasta? Sige, tapakamuak pa iti daddo makakadunga tayo. Daytoyan ti kapintasan ang gundaway. Sumalog kami di patad. Aramidak ti amin tapno makalibasak. Aramatak dagiti insursuro da kanyak awagas. Tapno malibasak ida. Masapul asarakak ni Adonis.
kung itinangisayang katan mo iti operasyon. Nga maaging ga dito'y lugar ang nagtengko. Mangagpay lang dagitiran ipak. Gapo iti pa nagrinupak dagiti militar. Kan dagiti linibasak a rebelde aking mapangag. Masapol na makadayo akpay. Sa anak pa'y anatalgad dito eh. Sigurado aga po iti napasamak. Agbalin na ingat ti pa nagrekurida dagiti pa nakabagiti lintag. Isa masapol na makadayo akpay. Naskan na makasubliak iti lugar mi. Kat sarakak ni Adonis. Masapol awak kita kan makasaritak ni Adonis. Napana kun iti amin a lugar nga amo ka pakakita ni Adonis. Ngam talagang awan. May sa lugar laangan ti amok a posible a pakasarakakan kwa na. Iti lugar a kanayon a pangipasyaran na kanyak idi inaramnak. Sapay la kuma tadang agpayso dita ni Adonis. Asidaga kun iti mismo apasat a kanayon a pangipasyaran na kanyak idi. Diyos ko, saan ako mamapay? Masapo lang. Ha? Agure ka. Ada tao dita ka na yun na pagtugtugawan mi idi ka ni Adonis. Aglingadak. Ha? Diyos ko, ni Adonis day talalaki. Kat nakalalailod ang agin inagak iti kadwa na babae. Nagsakitan na iti amakit-kita kita. Jaglaim pagaraw pakasto iti matagkuatag. Narisakit na iti na imatangag. Pakawanendak, Mama. Papa, pakawanendak. Sunlin, anak. Noon yaman tinaramid mo hapitot, mawatan ni. Husto ni Papam, anak ko. Tinapatagitakat nagawid kan. Kalpasan tinaunday agundaway anaisina ka itidan nami. Nalaos tida nagbigad ka, anak ko. Mama. Apayayaan na. Anya tinapasama. Sa dino tinapanam. Anya grupo dyan nadamag mi aking mapangam. Papa. Ibagam ka na kami ti si bubuk lang napasamak anak ko. Kaya't mi amaamuan. Nakasaga na kami amang tulong ka. Ibagam ka na kami nagpaiso, Junelin. Junelin, anak. Saan arumba nga agilimad ka kada kami? Ibagam ti agpaiso. Ibagam ti amin ang napasamak. Takas na ko na ni Papam. Nakasaga na kami amang tulong kan ka. Oo, Mama. Papa, ipudno ka na kayo ti amin. Sana kaglibak. Takayat ko amadusa ti makagapo. Doa pa yan na ilawan na ka nagbasol. Sana lang nga nagbasol iti lintag. Hindi ka't nagbasol ak iti namarswa. Nagbasol ak iti namarswa, Mama. Papa.
kanito ti panagkalautang ko, awan di sabali ang nagkamangak no saan adagiti dadakkel ko manang Emmy. Kat uray pa'y inyalang-alang ko ida, kadagiti kanito ang nagpaalilawak, si dadaan dalata ng aklon kanyak iti panagsublik. Inalukoy dak amang ituloy matlaang iti panagadal ko, ngam siyak tinagkitakit, kat nagtrabaho ak, tadyak kayat amapaay dagiti dadakkel ko iti may kadwa agundaway. Ingka gumaak tinagaramid iti pamuspusan tapno madusa ko man ni Adonis, gapo iti panangal-alilaw na kadagiti kas kanyak, tapno maingganyo na nga agbalin akamang ti grupo da, ngam napaayak manang. Aging gaadimtang ti gundaway akayarigan na amismon at tinaangaw agasat, tinangbales ka ni Adonis. Gaputa na damag milaangan, akalaat ang nagpukaw ni Adonis. Kat adda dagiti timpuar nga espekulasyon, a pinapatay dagiti saan nga am-ammo a lalaki. Napalaos ti panagbabawik, gaputa na mati ak iti kinaulbod dayjay a lalaki manang. Napalaos ti panagbabawik ta nagpaalilawak iti grupo amang kunkuna, a napatag kadakwada ti karbengan dagiti umili, nang runa dagiti mairuruman. Ngem iti kinapudno na, isudagayam ti talaga amang ikulbo, ken kabusor ti gobyerno. Kang runaan iti amin, napalaos ti panagbabawik, gapo iti nagbanagan daydi sikugko, nga aging gaita, kat isu ti ikidkidawak iti pamakawan iti Diyos. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Junilyn. Junilyn, pagayam ko, anya kat nagpayson. Amom, maawatan ka no naalilaw ka man akim mapang iti dayja a grupo. Ngam ti jak pulos maawatan, kat no apay nga intulok mo ti amin akayat ni Adonis. Nang runa iti kayat na mapasamak iti sikug mo. Nagdagsan abasol, pagayam ko. Ngam kasi tinakunam, nagbabawyam ti amin. Kat aging gaita, ikidkid dawam iti pamakawan iti namarswa, ti saan arumbang nga naaramid mo. Ituloy mo ti mga barwanan pagayam ko, katagbalin ka nga instrumento, tapno malapdan ti pan nakaalilaw mo ti dadduma, nang runa dagiti inosente a babae, akas ken ka. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Bintun, mapunas, dito'y lagi.